Sabik ah Pathian sinah bawmh hal usih. Bawipa kan Pathian a kan daw biktu na Khrihfabu nangmah ta a simi hna nih kan nunnak kan ṭhawnnak le na rian kan ṭuan khawhnak cu na bia a si, na thawngṭha a si. Bawipa kan Pathian MCBC na dawtmi na Khrihfabu zong atutan ah hin Bawipa thlacam bu te nangmah bochan bu tein nangmah min tein khua an khannak program ah kei na sal santlai lo zong an pulpit te an biakinn te na ka lamhter i an mai hmun khat te ah Bawipa thlarau ti rawl hrawm ding in caan ṭha ka hmuh caah Bawipa na min kan thangṭhat a silawmnak tampi ka ngei. Maw Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu an herhmi nangmah na hngalh, an ṭammi nangmah na hngalh, Bawipa an halmi nangmah na hngalh. Na fapa ka thinlung le ka ruahnak chungah Bawipa nangmah tu nih bia run chim law Bawipa keimah nih cawnpiak si lo nangmah tu cawnpiaktu taktak rung si law keimah tu hi Bawipa kan Pathian run ka hmang law na mui na hmai hmuhter hna law na aw theihter hna law na duhnak hngalhter hna law Bawipa an kut ṭhawnter hna law nangmah ca lungkhiahnak le nangmah ca Bawipa kan Pathian santlaih duhnak le nangmah ca nun duhnak hi Bawipa hi kan program dih khawhnak kan seh toidor ten thla kan cam. Minung Bawipa kan fim kan thiamnak kan thil tukhor tlam a tling hrim hrim lo, bochan tlak hrim hrim lo. Nangmah kan in bochan, nangmah kan in hnetchan i na Khrihfabu a si, nangmah program a si, nangmah ta a si, nangmah sunpar le ngannak ca a si bantukin kan sin te kan umpi, kan thinlung chung te run nung law Bawipa kan lakah Bawipa rung cawl cang law khuaruahhar in kan nunnak bia run chim ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat sin se ten thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Si atutan ah hin vei he cawnpiaknak program nan vun suai tikah hin kawi bawi nih a vun ka chimh tikah hin ka khuaruahhar pah. Kum khat lawng si rih ṭung ma cucu ka kalnak zong a tawi tuk rih ṭung tiah khan ka ti. Cun keimah zong kha ka program kha ka vun i manh lo ngai i an tu vun timi caan kha kei zong kaa manh ve lo. Midang deuh rak ti rih hna u law a hnu deuh kei cu kaa zuam ṭhan te ko lai ka ti. A hnu deuh cun kan in sawm ti lo ah tah ka ti. Aw, nan ka sawm ti lo le zei ti awk ṭha ka ti na khan a caan te khan vun kawl lengmang. Atu tan he Bawipa nih caan ṭha a kan pekmi a si. Khrihfabu program dangdang tete a vun i tenh ruangah khan minung zong kha kan lungkhal in kan tling lai lo tiah nan ti nain a ra khomi te poh cungah khan kei cu ka hna ngam, ka lawm. Diriam ten caan kan hmang ṭi hna lai ti kha hmasa bik a vun chim ka duh i ka phanh ka nawn ah, US ka phanh ka nawn ah 2018 ah hika hmun ah hin zarhkhat deng mang hmun khat te caan kan rak hmang ṭi cang. Cun nikum ah cha school siasiama te he caan kan hmang cang. Atu a voi thumnak si. Khrihfabu nih hin nan ka dawt taktak, nan ka tlaihchan taktak ti zong kha ka hmuh caah khan ka lawm tuk timi kha vun chim ka duhmi si. Zeikhom pek hmenh siah pumpak i dawtnak, pumpak i tlaihchannak kha a biapi bik a si lo i Pathian rian caah, Khrihfabu caah si bantukin a si khawh tawk nanmah cio zong thazaang nan rak chuah le nan rak i tel ve nak kha ding ca kha Bawi Khrih min in sawm kaan duhmi hna a si. I zan hi cu ni hnih caan kan ngeih ko caah hin zan hi cu thawngṭha chimnak bantuk hin kal ko si ti kha ka duh deuh i tuzan a zan khatnak te ah hin hmunkhat te ah thazaang la ṭiu si ti Bible ca kaa thimmi hi Luka thawngṭha, Luka thawngṭha dal 14 caang 15 in caang 20 tiang hi a si i Luka thawngṭha dal 14 caang 15 in caang 20 tiang a si i mah cucu sau nawn tein ka vun rel hmasa ko tuah lai. A biatlangpi cu rawl danghnak bianabia ti si, rawl danghnak bianabia ti si i caang 15 in ka thawk lai. Cabuai i a ṭhu vemi pakhat nih cu bia cu a rak theih i Pathian pennak chung rawl danghnak i aa tel vemi cu zeitluk in dik an i lawmh lai tiah Jesuh cu a ti. Jesuh nih amah cu a thawh i voikhat ah hin mipa pakhat a rak um i cu pa nih cun rawl danghnak nganpi pakhat a rak tuah i cu rawl danghnak ah cun mi tampi a sawm hna. Rawl danghnak caan cu a cut tikah a sinum kha ra cang u, zeizong vialte timh a si dih cang tiah a sawmmi hna cu va ti hna tiah a thlah. Sihmanhsehlaw an dihlak in pakhat hnu pakhat sonhtarhnak kha an rak kawl cio. A hmasa bik nih a sinumpa cu a rak thawh i ka ngaithiam ko lo ka caw ngelcel i ka va kal i ka va zoh lo ahcun a si kho lo tiah a ti. A pahnihnak nih aa thawh i cawtum tuah nga ka cawk hna i atu hi ka hneksak hna lai ka ti cu caah cun ka ngaithiam ko a ti. A pathumnak nih aa thawh i atu te kha nupi ka ṭhi i ka ra thiam lai lo tiah a ti. Atu te kha nupi ka ṭhi i ka ra thiam lai lo tiah a ti. A tanglei kha kan vun chim pah in kan vun peh ṭhan te lai. Mah cucun a pahnihnak ah Mathai thawngṭha dal riat Mathai thawngṭha dal riat caang 11 in caang 12 tiang hi ka vun rel ṭhan lai. Mathai thawngṭha dal riat caang 11 in caang 12 tiang. Hihi va philh hlah u. Nichuahlei le nitlaklei in mi tampi an ra te lai i vancung pennak chungah cun rawl danghnak cabuai ah Abraham le Isak le Jakob hna he tiah an ṭhuṭi lai. Sihmanhsehlaw vancung pennak chung i a um ding a simi hna tu kha cu khualeng mui lakah hlonh an si lai i cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an i rial lai tiah a ti. Ṭha tein vun ngai hmanh u. Sihmanhsehlaw vancung pennak chung i um ding a simi hna tu kha cu khualeng mui lakah hlonh an si lai i cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an i rial lai tiah a ti. A donghnak ah phungthluk bia dal 20 le dal thum caang 20 le caang ruknak ka te hi rel ka duh e ma hi hi ka duhnak te hi mirang ca nih a khen deuh caah mirang caan ka mirang ca kha ka vun leh lai i e nak te kha si ko selaw ka fapa na thinlung ka pe my son give me your heart ka fapa na thinlung ka pe timi te kha si kha Zan thum Pathian nih caan ṭha kan pek si ahcun zan thum hmunkhat te ah Pathian bia kan i ruah hna lai i a zan khatnak ah hin na thinlung ka pe timi thinlung pek timi kan chim lai mu thinlung pek timi kan chim lai mah cucun a zan hnihnak ah hin pumpek timi kan chim lai kan thinlung kan pum mu a zan thumnak ah khin nunnak pek timi kan chim lai i atutan ah hin pastor pa nih a ka chimh ning ah cun leadership training phun deuh khin a ka chimh i asinain atu hi Khrihfa upa he kan vun ruah tikah hin tuzan zong ah hin ka lecture te ka va thlen pah min lai te ka ruah nai ah khan nikhat chung leadership zong kunan sipa Reverend Dr. Cung Lian Hut hmang in nan ngei cang ti kha ka theih i sihmanhsehlaw a tlangpi cun zei khom pek hmanh siah pumpak in Khrihfabu ca thawk i Khrihfabu in kan ṭhannak hnga ding ca le kan damnak hnga ding ca kha si ko lai ca khan zei khom pek hmanh siah si khawh tawk in kan vun i zuam lai i a pakhatnak tuzan i Bawipa kan thinlung pek a herhnak kong Bawipa kan thinlung kan pek lo tikah voi tampi sonhtarhnak kan nunnak kan rak kawl lengmang nak kong Zeiruang dah kan nunnak sonhtarhnak kan kawl tuzan han kan zoh tuah lai i cu sonhtarhnak kan kawlnak chungin zeitindah Bawipa caah Pathian pennak vancung pennak caah Bawipa nih a kan hmanmi kan si khawh lai tinak kha tuzan i hmasa bik i kan ruahmi siseh ti kha vun chim ka duhmi a si. American hlasak thiam lakah hin atu tiang ah hin a lar bik ko mi nih an duh bik tiah an timi cu Elvis Presley a si. Elvis Presley timi cu nan theih bel cio lai ka tuah tiah ka ruah mi no deuh hoi hna nih cun Elvis Presley a thei lomi cu an um tuk lai lo tiah ka ruah. I amah hi 1935 kum ah hin atu i Mississippi state ah khin sifak taktak chungkhar i a rak chuakmi a si. An si a rak fak ngaingai i an kong an ṭial ning ahcun an un inn hmenh hi meithal shotgun an umnak khan te khi an dal i cuka hmun te cun an rak um i sifak taktak in a cozah an inn hin i bawmhnak an ti min a rak nungmi chungkhar an si an ti. Elvis Presley i a dream si a duhmi cu hitin si te ning te Elvis Presley nih aa thim a si kan ti si ahcun rum ning law minthang si ning law inn ṭha lo ṭha ngei ning law zeitluk in dah kaa nuamh hnga ti hi Elvis Presley nih a chim zungzalmi a si. Asinain an sifah tuk tikah khati si khawh ding kha a zum lo, a duhnak lawng kha a rak si. Anmah i AZ Khrihfabu, Assemblies of God Khrihfabu an rak i pum i cu AZ Khrihfabu an rak i pumhnak ahcun Elvis Presley hi an pastor pa nih hin a hmasa guitar tum a rak chimh. Cun an music hruaitu pa uncle kan ti lai cu anmah chung pa nih khan guitar tum a rak chimh i cu ti cun duhsah tein guitar tum zong a vun thiam i hlasak a vun thiam. Asinain sifak fa si tikah mi hmai a khap lo, mi hmai chuah ngam lo. Asinain a Khrihfabu ah khan hla a hruai lengmang, hla a sa lengmang, guitar tum a hung thiam tikah khan cu Khrihfabu nih cun a fawinak a chim ahcun hmai ah a fonter, a ral a ṭhatter. Cu tikah cun minthang a hun i chuah tawinak tein chim ko selaw amah chan lio ah vawleicung pumpuluk ah Beatle music group dah ti lo ahcun Elvis Presley i a chuahmi hlakhuai tluk in vawleicung a manmi um lo i 500 million million 500 tiang an rak zuarmi khuai a chuah khotu cu Elvis Presley lawng a si an ti. A min a rak thang taktak i a min a vung than tikah khan cun a rum ciammam i khuaruahhar in a rum. A motorka hi Rolex motorka vawleicung ah motor ṭha bik a si. Mah lio hei tuak hmanh lo 1950 60 hrawng hrang ah dollar thong 60 thong man rak cawk cang. Nihin tangka cun ka ruahnak ah million 5 6 man a si cang. Mah cu motorka cu a rak mongh i nuam taktak an um i oh my dream come true, ka chunmang a tling a ti. Asinain kha a hlan lio te Pathian nih sifak fate a sinak, a thlacamnak, a chunmang a lehnak, Khrihfabu te guitar a tumnak, hla a saknak in hlasak thiam hun i chuahnak vialte kha philh ciammam i nuamhnak lawng tein khua a sa i biakinn a phan bel ti lo. Ziah Presley biak na phanh ti lo an ti tikah a lehmi hna cu I wish I could but I can't. I'm so busy. Biakinn phanh hi ka duh ko ee. Biakinn phanh hi ka ngai tawn ko asinain ka busy tuk i biakinn phanh caan ka ngei ti lo a ti cun a nunnak caan a rak hmang i biakinn a phanh ti lo tikah Pathian he an i hlat tikah a nunnak kha minthannak, tangka ngeihnak, nuamhnak nih a dawh a dawh a dawh lengmang tikah cun a donghnak ah cun sual zong in a min a hung thang. A sual deuhdeuh, taksa pum nuamhnak a kawl deuhdeuh, sek lei zong in aa dawh tuk, hlasak a thiam lawng si a mui i dawh tuk fawn ko. Nungak nih an uar tuk i cucun lentecelh bantuk hin nu le pa sualnak zong aa celh i a donghnak ah cun nuamhnak aa zat ti lo tikah zeidah a tuah kan ti si ahcun nuamhnak si, ritnak si a ding a ding. A thih lai zarh hnih ah hin interview an tuah. Reporter pakhat nih interview tuah mi cu Elvis, when you first started playing music, you said you want to be rich, famous and happy. Are you happy now? Elvis, hlan ah khan minthan ka duh tuk, rum ka duh tuk na rak ti. Atu hin na rum cang, atu hin na min na thang cang, atu hin naa nuam maw ti an hal. A lehmi hna bia cu amah bia ning te cun zeitin si ahcun I am lonely as hell. Hell ram tluk khin, hell ram ummi tluk khin ka um har ka li leng. Vawlei cungah aa nuam lo bik ka si. A girlfriend nih ihnak kha sorry ti khan ah a ruak in cu zarh hnih a rauh hnu ahcun a phawh. Zei ruangah a thih ti kha fiang tein an thei lo, asinain an puhmi cu a thih lai thla 17 chungah hin, sorry, thla 8 chungah hin thongkhat cu kawl sawm si kum si a thi a thih lai thla 8 chungah hin Elvis Presley nih hin nuamhnak si, hngelh khawhnak si, ritnak si hi voi thong hranak tam aa chun an ti. Aa nuamh khawh ti lo tikah nuamhnak a kawl, aa hngelh khawh tik hngelh khawhnak a kawl. Thinlung a daih lo tikah thinlung daihnak a kawl. A umhar a li len tikah zeitel nih a ka nuamhter hnga ti a kawl tikah donghnak ahcun a ti khan chungah cu tluk vawleicung minthang pa cu amah te lawng a ruak in an phawh i vawleicung aa nuam lo bik, vawleicung ah sifak bik a si i a chunmang a tling ṭung i hell bantuk ah kha aa nuamhnak vialte a ruat kho a hmutu le nuamhnak a hmu lotu cu Elvis Presley a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Ka chim duhmi cu Elvis Presley nih hin a sining aa philh. A hramthawknak aa philh, a tuanbia aa philh. Hodah ka si, zeitindah thla ka rak cam, khoikan dah kaa thawk ti kha a hngal lo. A philh, a ruat ṭhan lo. Pathian cah caan a pe lo, ka duh ko ti cu a ti ko, ka duh lo a ti lo. Pathian um lo ti zong a ti lo, Pathian ka herh lo ti zong a ti lo. I wish I could. I wish I could go to church every week. Zarh fate biakinn kal ka duh ko a ti asinain sonhtarhnak a kawl. A minthannak, aa nuamhnak, a rian biapi deuh a chiah. A donghnak ahcun a donghnak a chia ngaingai. Pakhatnak cu kan, kan thinlung ah kan biathawknak um seh ti ka duh. American tamrah lakah upat awk a tlak ngaimi pakhat cu American President a voi 12nak Zachary Taylor timi pa hi a si. Amah hlan American President a voi 11nak President James Polk hi mathla ni thum ah 1940 kum kua President in aa din. A thaizing mat nili ah zarhpini a si i Zachary Taylor President thar nih cun ingphiu do ah khin va kal i President sinak biakamnak va tuah ding a si. A timi hna cu zarhpini cu ka biakinn kal ni a si caah going to church was a higher priority than becoming president of the United States. America ram president sinak hin biakinn i hmante kal hi ka caah usa ka pek deuhmi biapi deuh ka chiahmi si caah zarhpini ah ka ra kho lo i biakamnak ka tuah kho lo a ti i a thawn i al awk a ṭhat ve lo caah cu lio i Senator David Atkinson Missouri i senator pa nih president nikhat a ṭuan chung Mathla ning ah a va kal i nikhat ni ah president pa cu biakamnak a tuah. American president cu tluk i a lian nganmi pa nih khan zarhpini pum loin American president i swear va tuah ding kha a al bak. Sonhtarhnak a kawl lo ning kha ka chim duhmi si. Khrihfami zong hi phun hnih kan um zungzal. Khrihfami phun khat cu a fawite komi zong ah khan sonhtarhnak a kawl peng i si khawh lonak lei a kawl peng i sawtphetnak cucu ka duh kha kha ka duh cucu tu a hau a timi kan tam tuk i khatlei pang pawl tu nih khan cun zeitluk i thil biapi pawcawmnak hnga ding ca chuah zongah a biapi bik cu Pathian a si an ti caah Pathian bak kha an zoh i hmai an kal. Tuchun ah khoika le na um timi kha tu zan zan caan ah hin nangmah ti rak check ti ka duh. Elvis Presley phuai man na si maw? President Taylor phuai dah na si? Kai cu Taylor phuai si ti kan duh bak he. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung pennak kong a cawnpiak hna tikah hin a khuan a zi phun lawnglawng a nuamhnak phun lawnglawng a rak ruatmi pawl an rak um. Ah, mi pakhat nih cun mah bantuk vancung pennak um cu a nuam tuk lai ee a ti. Zeicah Bawi Jesuh Khrih dawtnak kong mirum sifak thleidan lonak kong vancung pennak kong a chim. Greek Roman vawlei ah cun mirum le sifak rawl ei ti phung si lo. Siangpahrang le a mithi le lang pawl zong rawl ei ti phung si lo. A tlangbawi pawl zong hmun khat ah aa tluk in ṭhut phung si lo. A sem Bawi Jesuh Khrih nih cu sifak santai lo lamkam i rawl hal hna mitcaw hnarkiak hna kha rawl einak ahcun va sawm hna u rawl dang va sawm hna u a cung ah ṭhut i tim hlah nan mah tu kha tang ah ṭhu toidor tin um ti pawl a chim tikah khan a lung a lak tuk aw vancung pennak rawl danghnak a vun i telmi cu zeitluk khin dik a nuam lai thleidannak um ti lai lo sifak santlai lo hna mi nih kan sersermi vialte hna zong an i lawm dih lai tiah Jesuh a hun ti tikah Jesuh nih a lehmi cu awta pakhat kan chimh hmenh hna lai ngai u a ti i vancung pennak rawl danghnak bianabia kha atu nai a vun chimmi te kha a vun chimmi si. Voikhat ah mipa pakhat nih rawl danghnak nganpi a tuah cu rawl danghnak ahcun mi tampi kha a sawm hna a ti. Judah mi hna nih hin rawl danghnak an tuah tikah hin voikhat lawng sawm a si lo. Voihnih lengmang sawm a si ni cu. A hlan kan te khin rak sawm hna i thla thum duh in maw thla li duh in maw cu ni cu thla khin kan fanu nupi ṭhi kan fanu va ngei lai kan fapa nupi ṭhi lai cu ni ahcun nan ni hlawh nan champal te nan kan pek ko lai ti an va kal an va kawh hna. Yes or no kha cazin te an lak. A ra kho hngami cazin te an lak. A ra kho hngami kha an phone an phone kha kan puai ni ahcun minung zakhat kan ra kho lai an ti ca an ti minung zakhat caah rawl an timh tuah. A caan cu vung phan rang cang a phak tikah khan tha tein cabuai rawl vialte an chiah dih misur hang an chiah dih cu ready na si cang lai tiah khan kha va kal u law sawmmi hna kha va au cang hna u zeizong vialte ready si cang tiah va ti hna u an ti hna an va auh hna hlan lio ah ka ra lai rak ti riangmang ṭung in ani le a chan a phak taktak tikah ka ra kho lai lo ka ngaithiam ko ti i sonhtarhnak kawl cu it is a great insult serhset zomhtaih zei rel lo taktak i an rak chiahmi a si kan si cio ko lai cu zeicahtiah kha rawl dang na kan kal lai tiah hei ti ning law restaurant pakhat ah khan si lo mei kha bawi bik nu le pa hei ti bantuk maw si lo mei Esther nu le pa e pastor pa kan ra lai kan ra lai ti riangmang hna seh law rawl vun ca dih cang hna ning cabuai ah khan chia dih cang hna seh kha rak ra cang tim tuah si cang hi tiah vun ti tikah khan ei cu bantuk program cu kan ngei kan ra than ti seh law kei ka thinung tuk lai cu si lo mei mah cu Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi kha si. A bikin Judah mi hna Pathian cu aa tlaih nain Pathian min cu a thei nain vancung pennak minung kan si rua ti aa ruat nain an nunnak priority usa pe pakhatnak ah Pathian a chia lomi hna pawl nunnak kong kha chim duhmi si. Cucu Mathai thawngṭha chung kan vun relmi vancung pennak chung i a lut dingmi hna tu kha khualeng ah hacang rial in an um lai i leng ah hlonh an si lai a timi cu bantuk kha a si. Nihin kan chan ah hin si khawh ngai a si. Tuchun bantuk Khrihfabu kan nunnak ah hin Pathian Pathian tiah vancung pennak minung Khrihfa member i ruah ngai ṭung ko in khualeng ah hlotmi si te lai hi phan um ngaingai. Mah cucu biakinn na rat lo ruangah a si lai lo. Cheuhra cheukhat na pek lo ruang zong a si fawn lai lo. Na pumh lo ruang zong khan a si fawn lai lo. Na nunnak ah Pathian pakhatnak na chiah lo caah a si. Na nunnak ah Pathian na chia lo timi cu na thinlung Bawipa na pe lo tinak a si. Na thinlung Bawipa na pek lomi cu na zum taktak lo tinak a si. Bible nih zumhnak timi taktak na zum lo tinak a si. Khrihfabu kan kar hlannak ah hin a bik in Laimi Khrihfabu America te hna Europe te hna ummi Laimi Khrihfabu lak han i tah usih law Pathian nih khin vancung rung in run kan check hna usih law pa zei zet khi dah vancung pennak rawl danghnak hi a ṭhu taktakmi aa tel taktakmi kan si hnga ti ruah a hau ngai. Vancung pennak chung um ding a si ko nain khualeng a hlonh haumi minung pei khi kan si hnga i tuak a hau. Cucaah cun tuzan ah hin zei khom pek hmasa u le nau hna kan hruh ah kan ngat ah kan sifak ah kan rum ah kan thinlung hi Bawipa pe ko si ti tu dah sawm kan duh hna. Na thinlung Bawipa na pek ṭung lo ahcun na zum taktak lo tinak khi a si. Zeizong vialte nakin dawkaw Pathian hi dawt bik a hauh cu. Zeizong vialte nakin Pathian hi pakhatnak a chiah a hauh cu. Na nunnak an i tuak hmenh. Pathian hi paizetnak ah na chiah. Tuzan ah hin ka chim ngam. Zei ruang ah dah kan i sonhtarh? Zei ruang dah ka si thiam ai lo kan ti? Tahchunhnak ah tuzan zong ah hin MCBC Khrihfabu ah hin member zeidah nan um? Zahnih le ti nan si lai hi ka ra khon pe dah kan si hnga. Okay. Tuzan ah hin MCBC member poh biak an rak phan u law dollar thong khat cio phalh si lai tiah ti hna selaw Bawibik pa member an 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 bau lai na zum maw? An hlei lai khualtlawn ding zong kan ṭul dih lai. Right? Zakhat kan ti hmanh kan bau lai ti ka zum lo. 50 hmanh kan bau lai lo eh. Mm. Fangkul ti hmanh ah kan bau min rih lo te ka ruah. Asinain zei ruangah dah vancung pennak, vancung rawl danghnak atu bantuk caan ah hin kan pek lo, caan kan pek lo. A fiang ko cu. Cucaah nang cu sonhtarhnak kawl ve hlah ti tuan a chim ka duh. Kawl bak hlah. Bawipa, Bawi Jesuh Khrih nih hin vancung pennak kong a chim tikah a chim lo nain a chim duhmi cu vawlei cungah puai nan tuah tikah khin cawtum nan thah saram thaw thaw in sa thaw thaw in puai nan tuah vancung rawl danghnak cu keimah thisen le nunnak pek in dakaw rawl danghnak ka tuahmi si ti khi Jesuh Khrih nih a rak chim duh ngaimi si cu. Vancung pennak rawl danghnak in nangmah le keimah kan i tel khawhnak hnga ding cah hin free ticket a si lo hi. Jesuh nih thihnak in a kan cawkpiakmi ticket dok a si cu. Ma cu kong cu dok a chimh lengmang hna cu zei an rel lo cu. A lung a fah tuk cu. Mipa pakhat cu va kal zei ti kan ti sian ah zei kan ti kha ka ngaithiam ko. Lo ka caw ngelcel i ka va kal i ka va zoh lo ahcun a si kho lai lo. Kha hei tuak hmanh bia phang um tun ti khi. Lo ka caw ngelcel i ka ṭuan lo ahcun khi ka rawl hna an tlol dih lai ti si selaw theihthiam awk a ṭha cu ah ka va ṭuan lo cun tiong si lo eh. Lo ka caw ngelcel i ka va kal i ka va zoh lo ahcun a thinlung ah zei lawng dah um cang? A lo lawng khom ko cang cu. Mirang nih materialism kan ti lengmang mi, an ti lengmang mi. Vawleicung singun chawva mit i hmuhmi thil lawng a pipi ko cu. Mit i hmuh khawh lomi Pathian cu a biapi lo cu ti khi dawkaw a thinlung ah ummi si cu. Tuzan zong ah hin kan Khrihfabu lakah hin cu bantuk cu kan um cio ko. Thinlung ah Pathian a chia bak lomi, kan inn, kan lo, kan rianṭuannak, kan tangka, kan bit lawng te thinlung a chia minung kan um ko. Vawlei minung kan si, kan chia lai lo ka ti duhnak si lo. Pawcawmnak rian ṭuan hlah ti silo mihrut kan si hnga. Bible zong nih a kan ti lo. Sihmanhsehlaw zei bantuk paoh u le nau hna kan sal ah kan chiah hna ding Bible ca nih a kan chimh lengmang hi. Na bawi ah chia hlah. Na bawi cu Bawipa lawnglawng hi siseh. Kha hna nih bawi an ṭuan piak a sual si ahcun na lungre thei tuk lai, naa nuam lai lo. Nangmah le keimah cu chim lo, Elvis Presley, millionaire, padawh, aw ṭha, minthang hmenh dakaw. A nunnak hi hell bantuk a si ko cu. Cucaah kan nunnak kan pakhatnak ah kan chia biapi tuk. Pahnihnak pa nih zei ti ve? Cawtum tuah nga ka cawk hna i ka va kal i lo an ei ka va rauh hna lo a si kho ti zong khi si lo eh. Rian a pit tuk i rian va ṭuan lo cu si kho ti zong khi si lo eh. Zeiti ka va kal i ka va hneksak hna lo cun si kho hneksak si cu aw. A taktak an Palestine ram hrawnghrang i kha bantuk cawtum tuah nga te hna a caw khomi cu taktak an mirum an rak si cu. A zeidang ruah ti lo kha bantuk satil le hmun le hma le lo le kha sil he rianṭuan kha aa nuamhpi cangmi an interest ah silomai an thinlung nuamhnak ah a chia cangmi pawl nunnak a chim duhmi a si. Nihin kan nunnak zong ah hin America ram te hna nuamhnak a tam tuk. Kei cu ka ti tawn, ka ruah lengmang i face vai zong hi Facebook live zong kan thlah ti lai lo ka ti lengmang. A Facebook te hna kan i rinh lengmang mi zong a phung si lo. Biakinn cu rat ti Pathian biaknak hmun a si. Mi zong nih hrawm den hau lo. Kei hna tuzan hna live den thlah men lai, thaizing hna zong cu thlah lem hlah ka ti. A hau lo. Keimah bia hna ho ngai thazaang nan la kho lo, ram hen nan lak lo cun mi chin chin cun la lai lo cu. Dai thlannak ah kan hman ma hi hi si lo mei. Biakinn cu Pathian biaknak phun pe si cu, mah lo cun biakinn zuar dih ko ngot si, i ṭhen hau si lo, ṭha deuh lo ma si lo mei. Cun ka chim duh mei si kan ti si ahcun Pathian kan thinlung kan chiah lonak kong kha a si. Mipa nih pakhat in zei ti ve, ai nupi ka ṭhi ngelcel i ka ra kho lai lo. Mah pa zong a nupi ṭhit lio an rak kalpi ve lai cu ah. Cucu i philh riangmang in nupi ka ṭhi ngelcel i ka ra kho lo ti cu Deuteronomy 24 nak chungah khin nupi a ṭhimi cu kum khat chung inn an um ter lai ralkap nan kal ter lo timi ti kha a lak cu. Bible ca i lak riangmang sonhtarhnak khawl mi zong tampi kan um. Si lo mei? Khrihfabu chung zong ai annih pawl cawnpiaknak cu zei si hua lai lo ti i thawngṭha asiloah Bible ca kha sonhtarhnak aa lakmi zong tampi um khawh si. Zeikhom pek hmanh seh ka chim duh ngaimi si kan ti si ahcun sonhtarhnak kawl lo kha Bible ca kan cawnpiak te tik hmanh ah philh hrimhrim hlah usih ti kha tuzan an sawm kaan duhmi hna cu si ko. Sonhtarhnak cu zeidah a si? Kan nunnak ah A biapi deuhmi Pathian pennak ca, Pathian duhnak, Pathian rian ca um ko nain kanmah pawcawmnak maw, kanmah huammi maw, kanmah seremnak maw, kanmah dinhnak maw tu kha biapi deuh kan chiah i ai ka si kho lai lo, cucu ka ngei, cucu tuah ta khau cu a si timi program kha sonhtarhnak kan timi cu a si. Thaizing ah cawnpiaknak kan ngei lai, pei zeidah nan rat te lai ka hngal lo. Sonhtarhnak tampi cu nan kawl te ko lai. Atu rami zong hi nan rat lo si ahcun cu ka duh kha ka duh nan ti bak te lai zoh te hmanh u. Ka huam lo nan ti bak lai lo ma hi. Mah ca cun tuzan amah kong hi chim ka duhnak a si. Sonhtarhnak kawl hlah a hau lo. Pathian rian ruang tu ah khan thil dang tu kha sonhtarhnak kawl. Cu tluk rian herh um zong ah ai Pathian bia cawnnak a si. Pakthama usapi cu hi si awk si ti khan Pathian rian tu khan thil dang kha sonhtarhnak kawl. Mah cu thluachuahnak a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Laimi sonhtarhnak kan kawl tawn ning zeitindah kan ti tawn. Atu chan ahcun a paw ngaingai mi cu ka busy tuk hei ti. Khrihfabu cu kaa sai lem lo. Pastor ta pei si ko cu, Khrihfa upa ta pei si ko cu, kei cu member sawh pei ka si ko cu, hei ti bantuk. Ka ba tuk si lo mei. Ka ba tuk dinh caan a hau caan ka ngei lo. A si taktak maw le nau hna? Khrihfabu program hi kum khat ah voi 20 hrawng khi tuah usih law sonhtarh phu zong khi si he. Kum khat ah voi hnih voi thum maw ahhin cun a si khawh si cun vacation zong khi lak pah ding si ko te kai cu ka ruah. Pathian pennak cu pei biapi bik mi si cu si lo mei. Zei ruang dah kan nunnak kan sonhtarhnak kan kawl lengmang kan ti si ahcun vancung pennak Pathian pennak kan cah man a fawi tuk. Very cheap a si. A man kan tuak lo. D.L. Moody hi khuaruahhar tak in Pathian a hmanmi pa a si. Chicago ah khin khua an rak sa. Unau rual paku an si. An sifak ngaingai. Amah D.L. Moody kum li a si ah a nau le pahnih faphir an ngeih lio ah a pa nih thihtak hna. A nu he lawng a hmuimi an si, an ngakchiat tein an har tuk. A nu nih kha ka fale kan pawcawmnak kha ding ca nan unau rual nan ṭan a hau a ti. Sifak tein um i a nu cawmnak kha ding ca an khuasaknak ti lawng an rak ruat kho. A kong pakhat an ṭialmi ahcun sianginn an kai ahhin an phana hi an zal ah an i senh i an kal lio ahhin sianginn an phanh lai te khin an phana kha an chiah i ni den an ti cu. Zeicaah? A ṭet lai ti an phang. Mi nih an kan neh sawh lai tiah, mi sin phak lai tiah khan vawlei an chiah i ni denter. An kal suah khan cun phanah lo in an kal ti tluk cun sifak an si. Ah, ka nu kan za ve cang. Boston le khin a ṭha lai, Boston le khin ka va kal lai i tangka ka kawl lai a ti. Boston lei a va phak tikah cun Pathian he ni tong. Zungzal nunnak thawngṭha chim kha a thinlung ah a nunnak a nung cang. Keimah rian ṭuan awk a ṭha ti lo. Chicago cun a kir i thawngṭha chim a thawk. A caan a har ngaingai. Ruahchannak pi in a awng min ciami khin a si lo cu. Sifak pakhat dirhmun in mi nih zei rel lomi pakhat dirhmun in thawngṭha va chim i a nu cawmnak le chungkhar le dangdang vialte kaltak i va kal ding kha a har ngai mi si lo. Bawipa nih a fialmi si caah Bawipa nih ka nunnak a ka fialmi sin ka tuah ko lai, zeitik hmanh a sunhtarnak ka kawl lai lo ti. A nunnak chungin zeitik hmanh a Pathian rian kong sunhtarnak ka kawl bel lo. Pathian duhnak a si a tian pakhatnak ah a zuanh zungzal. A donghnak ah a thih lai tian 60 a kum khat a si an a thi cu D.L. Moody hi kum no te a si a thi. A thih lai thlen hi ah hin Chicago um lio ah Kansas City khin thawng chim an rak an rak sawm. Hmunhma ṭhapi an rak tuah i thawngṭha chimnak um lai an rak ti i D.L. Moody rat lo cun a si kho lo an ti i D.L. Moody cu an sawm. A dam ti lo. Atu bantuk vanlawng vikvek kal khawh rak si lo cu cui lo cun motor kaa ṭha zong rak um lo cu. Rangtum hna in khual rak tlawn a si. Ke hna in rak kal a si. Asen cu ka hmun i thawngṭha chim cu ka duh tuk ee, kal lo in ka um kho lai lo, ka thih zong kal ko lang a ti a kal. Pulpit cung a kai ah hin thawngṭha hmanh a chim kho lo. A lu hmanh a tung kho lo matin aa hnet ti si. A chimmi thawngṭha cu thawngṭha bia cu tuzan i ka relmi thengte a si. Vancung pennak rawl danghnak sonhtarhnak kong a chim. Amah hrimhrim nih aa sonhtarh lo cu ah a vun chim ciammam i zeitindah hi tluk in Pathian a kan dawt? Jesuh Khrih a thisen in a kan tlanh i a thisen man in zungzal nunnak rawl danghnak ah khin Pathian sia rawl danghnak vancung pen rawl danghnak a ṭhutnak nawl a kan pek i Pathian fa Pathian chungkhar sinak nawl a kan pemi pa sin an zeitindah vawlei cung kan nunnak chung sonhtarhnak kan kawl lai ti kha chim ciammam i minung 50 an ra i tuzan thawk an ka nunnak a sonhtarhnak pa ka kawl ti lai lo. Bawipa duhnak a si ti ka hngalh si ahcun hmasa bik ah Bawipa lam ka panh lai an ti i minung 50 zan zan khat ah an nun a thleng. A chim lo minung pet an si kan hngal rih lo. A kir i Chicago a phan i thla hnih a si ah D.L. Moody cu a thi. A nunnak ah sonhtarhnak a kawl lomi hna hi Bawipa nih a hmanmi hna an si zungzal. A nunnak ah sonhtarhnak a kawlmi hna cucu ka duh kha ka duh a timi hna hi sonhtarhnak ah an nunnak a dong zungzal. Cucaah cun ka uar ngaimi pakhat Benjamin Franklin timi pa nih a rak chimmi cu minu mipa pakhat hi sonhtarh ah a thiam tuk ahcun sonhtarh ah amah mirang holh ning cun, if a certain man is good at accuse, he's not good at anything. Sonhtarh a ṭhawng tuk mi nu mi pa pakhat cu zei ngai ngai hmanh ah khin san a tlai bel lai lo, zei ngai ngai hmanh khin rinhchan awk a tlak bel lai lo. Pathian rian, Pathian ca ti caan ah hin zeiti hmanh sonhtarhnak kawl hlah lo ti ka duh. Keimah zong hi ka si khawh ahcun sonhtarhnak kawl lo hi ka duh. Thawngṭha chim an kan fial zongah lunglawm tein kan si khawh tawk te cohlan ka duh. Thlacam an kan fial zong ka duh. Ka almi hna pakhat belte cu online chung i thawngṭha chim le biahal le interview hi si. A ruang pakhat cu online langh ka duh lo, ka muichiat pakhat. Pahnihnak ah Kawlram cungah a tlung ding ka si tikhan ka al pah lengmang cucu ka lung a ṭhat lomi a si. Cu dah ti lo cu a si khawh chungin Bawipa nih a hna tlak ko le Bawipa nih a ka fial ko ahcun khoika poah kal ko ding ti a si. Thawngṭha chimnak lawng ah si lo, mi bawmhnak zongah, zei bantuk zongah Bawipa nih a duhnak a si ti ahcun pakhatnak ah Bawipa duhnak a thim u le nau hna damnak a si dawkaw ti chim ka duh. Cucaah cun phungthluk ah bia kan vun relmi ah khan ka fa na thinlung ka pe, give me your heart a ti. Thinlung pek cu zei khi dah a si hei tuak hmanh u. Nungak tlangval kan i helh kan i helh donghnak bik ahcun kha keimah ta na si lai maw, keimah nun naa hrawmṭi kho lai maw, na ka daw taktak maw ti i a phi pek khi nunnak pek, thinlung pek a si cu. Bawipa na thinlung na pe taktak maw? Bawipa nangmah kan dawt bik cem ko. Nangmah ka nunnak ah ka bawi bik na si lai. Nangmah zeitik hmanh kaa ṭhen ti lai lo. Ka nupi nak zong kan dawt deuh lai, ka va nak zong kan dawt deuh lai. Tangka nak zong kan dawt deuh lai, vawlei nuamhnak nak zong kan dawt deuh lai tiah a timi Bawipa thinlung a pemi si ti zawn a chim ka duh. Sonhtarhnak a kawl lengmang mi si hlah ti ka duh. Cu na thinlung na pek taktak ahcun sonhtarhnak na kawl bak lai lo. Cucan D.L. Moody nih a chimmi bia pakhat ka duh ngaingaimi ka chim tawn lengmang mi a si kan ti si ahcun dawtnak nih cun a ti, a harmi vialte a fawiter dih i zumhnak nih cun a si kho lomi vialte a siter khawh dih. Faith make all things possible. Love makes all things easy. Na zumh ahcun Pathian kha na nunnak dihlak na dawt, na thinlung na pek, na zumh ahcun a si kho lo timi vialte an rak si dih kho ko. Na dawt taktak ahcun a har na timi vialte hi an rak fawi dih ko, kan dawt taktak lo caah a si. Cucaah cun Bawipa nih zei khi rian a kan pek. Nan vailamtah nih na put in nan ka zulh ahcun ka zultu na si kho lo ti Bawi Jesuh Khrih bia bak si ṭung, kan i put taktak maw tuah hin? Bawi Jesuh Khrih uar in kan uar ko lo maw? A zulh in kan zul taktak maw? Zeitindah Bawipa caan kan nun lai tuzaan i ruat tuah hna usih. Jesuh Khrih zumtu taktak kan si maw? Cathiang chung atu kan rel bantuk khan Matthai thawngṭha dal riat caang 12 nak ka ṭih tuk. Sihmanhsehlaw vancung pennak chung i um ding a simi hna tu kha khualeng mui lakah hlon an si lai i cuka cun an ṭap lai, an hacang an i rial lai tiah a ti. Judah mi hna vancung pennak cu kanmah ta a si. Vancung pennak um ding kan si. Gentile mi hna cu hell tlaihler an si lai. Kanmah cu Abraham tefa kan si an timi hna tu kha leng ah hlonh cang aa rialtu an si lai. Zeicaah? Bawipa an thinlung an pe taktak lo, an daw taktak lo, an zum taktak lo. Cu ruangah an nunnak ah sonhtarhnak an rak kawl zungzal. Bawipa kha an nunnak ah hin thim ding um sehlaw a pakulnak a sawmthumnak hmanh khin hmunhma a ngei ti lo. Kannih tah kan si ve sual maw? Kan Khrihfa sinak hi Jesuh ka siter tikah han ka fahsak tuk. Zumh kan timi, biak kan timi cu taktak a pakhatnak kan nunnak kan chiahmi khi si cu. Asinain nihin kan nunning Jesuh kan chiah ning zoh tikah khin zeidah aa lawh? Tlanval lio i nungak pangkua pahra hei ngeih i mah cun duh lo bikmi hrawng hei si khi hei tuak hmanh u law. Zei rel lo bikmi hrawng hei si khi a fak bak lai cu si lo mei? A ngei bel mi ti kho mi hna cu um zong nan um pah men lai i kan i pawl cu pakhat hmenh cu har le fe ti lawng kan hei ngei mu. Na duh ve hnga maw? Kan nunnak ah a ṭha bik pek hi dawk zumh kan timi cu si cu. Kan thinlung pek hi dawk zumh kan timi cu si cu cun sonhtarhnak kan nunnak kawl lengmang hlah usih ti hi tuzan i thawngṭha bia nih a kan cawnpiakmi si caah dawtmi nu pa le nau hna, pakhatnak bik ah tuzan zan voi khatnak bik ah kan thinlung um seh ti ka duhmi cu sonhtarhnak kawl hlah usih ti si ko. Kan thinlung Bawipa hai pe usih ti si ko. Cu te cu kan introduction ah si ko seh, kan cah han a za ko. Bawipa tluk a kan dawmi ahohmanh um lo. Bawipa tluk hnangamnak kan pe khotu ahohmanh um lo. Bawipa tluk thluachuahnak kan pe khotu ahohmanh um lo. Bawipa kan i lawmhnak a si, kan thluachuahnak a si. A kan dawtu vialte lakah dawtu ngan bik a si. A donghnak a vancung pennak rawl danghnak ah a kan umtertu, a kan phanhtertu dawtnak a si. Cu dawtnak cu sonhtarhnak um lo tein panh cio hna usih. Bawipa sinah sonhtarhnak um lo tein thaizing kiptu zong in nunnak thawngṭha bia hmun khat te kan i hrawm hna lai ti kha tuzan a zan khatnak khan introduction bantuk tein tawi tein thazaang la ṭi usih ti ka duhmi si. Thaizing lei ah pe khi pehzul tein pe ṭhan khawh kan i zuam lai. Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.